Halo halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu man karo nyong Hamsul Cingres Batu Karo. Ses. Nah guys. Siki pas banget lagi pre syuting seminggu kayak teko dikurung nang kontrakan. Mumpung lagi bisa metu. Nah, guys. Mumpung lagi bisa metu. Nyong ceritanya nang kene iki kon batiri lah. Kon batiri wong lanang perawatan. Ya main sih karuan, tapi ya berapa apa sih, sebagai teman yang baik kita harus mengantar dan menunggu, karena menunggu itu bosan. Nah gini nyong lagi nang Suci salon parfum ya, tepatnya nang Sidayu kayak gue bae kan. Pasar Sidayu pertelon nek ora ngerti pasar ya secata nekan kidul ngalor nemoni pertelon ambil kanan bok perapatan pertelon kono. Oh ya perapatan. Nah nekan kan kidul kanan jalan, gue kanan jalan menggo kanan, nekan lor menggo kiri, sekitar kan perapatan ke 100 meter ya. Ya kamu biasa. Iya mulane aku aja gembelengan wong lanang perawatan iki jiji. Nah ya sapa jal sing perawatan yang kok tek tidok kena ngasek raine perang-perong gisit tembe tek tidok kena kayak apa jal gue. Iki posisine Bro. Sing pen perawatan mumpung hawane kayak enak mau perawatan, langsung bae mampir ya nang Suci salon parfum. Nah iki sing ajak kayak lagi sing duwe. Halo Mbak Suci. Hai. Gimana hari ini? Lancar? Luar biasa lancarnya. Oke, lancar keselnya lancar Lancar ya. duitnya, amin. Oke, sukses amin, lah ya. amin. Nah, guys apa sing di canan di permak yang kotak tidok nang sapa gisit kan urung perang-perong sing raine dadi urung tidok nang gisit. Nyanyi lagi promosi gisit mbok menawane di parfum gratis ya gue kan lumadung penanggo ambun-ambun nek dolan karo wadon. Parfume macam-macam varian, mereknya merek artis luar negeri. Tak wacakna ya. Ana Black Opium dan Hill London, gue kan London coy, dan Hill Blue, Black XS, Pascol, ini Pascol, Rabane, gue ya, merek-merek, parfumnya anti bau, anti gores, anti apa bae lah, awet, tahan lama, gua tuh sare hilang parfumnya jerek, tapi nyom sing nganggo sih karuan, mereknya Selena Gomez. Oke ya. Nah, ya. Mumpung lagi mengkeringkan krim. Sapa maning anak kudu kukurunyuk kowe. Gembeleng banget kayak ya rai biasa nang ledu nih. Kayak ya ora semban lah ngomong ledu maning. Itu langsung beda banget, Bob. Karo Ki urung apa-apa kon bulannya saya ini belum apa-apa. Gua jajal deleng bae finishingnya ya di awal be. Nanti kalau udah di itu furniture udah finishing di clear kayak apa? Diamplas ora. Pakai sanpolak nanti. Terus disirlakin dia, habis itu meling deh. Oke, mending deh kayak Kayak coro. Nah, kayak tempe awal mula pemolesan seperti Oh, berarti wonge sul demi alek kayak tilik iki gue. Kan? apa? Butuh handphone sing marai meling gue, kok ora meling yang merona kayak. Lu kan meling karena ada pemolesan. Yang enggak no dari ini. Yang enggak. Asto kiwo. Nah, kayak kan? Nah, itu karena cahaya luar. Ya lu harusnya yang putih dong dari sono lo yang deket sama cahayanya. Ya enggak apa-apa kan gue nutupin. Udah. Ya gue baru awal ya. Udah nih. Goblok. Ya gue awal kok. Ih, mau dilanjut maning ya. Alam malah dipadangi ya wis. Jadi keton lah. Yuk yang panah ayam bareng buringan aja. Bajunya pink terus Wah, Mbak Ayu. juga pink. Mbak Ayu malu. Kadal. Nah, gue kok ya. Dilanjut ke maning gue anu tembe awal. Ngenteni motor di dandani Ya gue bae. relaksasi dulu. Oke. Wong lanang perawatan main tapi kan ora apa-apa ding. Ya, ditunggu bae lanjutannya. Ser. Ya kok tekan panggil buka sih. Ya orang lebek. Tekan maghrib aku. Cekang ih. Ngawur sih.
Aku paling celek sumpah. Ya karena mukamu orang biasa kan. Iya ora biasa raimu ki nyelelek raimu. Cuma Nura tahu. Ya mudane nyoba. Kan itu paling film kita kasih yang pH-nya rendah loh nih. Lalu itu kayak ngelaturin mukamu beruntuk kabeh. Ya kamu kan gak pernah perawatan jadi pakai yang pH-nya rendah. Yuk. Hah? Pemolesan kedua dimulai. Pojokan. Belah lor. Iya, pH-mi. Ini pH-mi. Aku mbok. Pemolesan kedua dimulai. Tunggu Oh. hasilnya. Jeng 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 jeng. Jadi apa prok. Aku aja melek-melek. Ora kudu mang suruh foto main. Yo DM aku dusun. Iyalah. Antek potong Rika. Tapi Heri anu kare lah. Rempong. Halo, oke. Ya bener. Apa nontonin kok? Ora sih. Ora lah. Hah? Ya emang kedua ibu. Iya. Cuman aku ngerja ngomong hijab. Dia orang kuat panas. Gerak biar disu. Iya. Ya, pemolesan kedua minimal sekitar 3 jaman ya. Kita pedenya kasih Oke. buat Mbak Ayu. Karena maksimal banget. Oke. Kita sampul lain. Sarang komedo lagi dijabutin. Ah. Ini komedone terus banyak. Hi, sarang komedo. Larana ya nangis dong. Kita udah nangis nangis Oh, iya ge. Deleng ya. Ya, yuk kita melihat todos Iya, seorang nangis. todos. Ke tangannya. Tangannya ajeng gratil, jel kepriwe. Halo. Ya kena kabeh sumpah akeh banget. Larana Repatut. Kayak hitam-hitam. Weh. ngorek larana jangan buka sit nas. Wong paling kuat. Seorang pria Todos, bertato. Iya. Masa kayak gini doang nangis? Diakalin komedonya kok Ya, kan. tahan. Ireng-ireng loh sing metu komedo hitam itu ngantekan kartu Ih, bareng deh. iya. Bok sumur kaktus ya Allah larana. Masa ditatoran nangis diakali komedone nangis. Si kepriwe kowe Mas? Kok gawe YouTube? Ora isin karo manuke. Ya metu kabeh sumpah. Tahan, bro. Banget. Habis ini kamu ceria lagi, oke? Cerah lagi. Kok fresh sumpah. Oke. Sit. Terus nangis. Kesepit ya apa, Bro? Kesepit apa? Nangis sih gue. Lara Cok. Seorang todos yang Kok banyak seni tatonya. Diangkat komedonya kok sampai merebes midi gitu kok. Tenang saja. Wis handar. Kenapa nih? Urung perculan iki urung resik. Gue. Ngasak mbaret yuk nek bisa yuk irung. Sit. Oke guys, ke tahap ketiga dilabur kayak tembok. Pokoknya aja ambekan ya, Aja bukan yuk. aja madang, aja ngombe. Tahan guyu, kenapa tahan guyu berarti jos. Yo kamu garing gak lucu ya gua tahan lah guyu. Oke. Tapi kita mah bujamu paitan ya. Ngarang. Serius. Gantian kok gue bohong serabimu tuh. Nah, gue guys, nyom iki kesempat diri. Wong tatonan kok mengsalun nangis. Kan isin-isinaken karo tatone. Hapus bae gue tatone ati penghapus SD. Sing bentuknya kotak. Isin-isina tapi ya ora apa-apa sih. Kok tahu-tahu lah wong lanang be juga butuh perawatan ya, Bro. Anu public figure ya kudu ada perawatan sedikit lah ya, Mbok. Ya iyalah. Ora ketang dia kali kodomone ya ora masalah tapi ya aja nangis ya gue ngisin-ngisin batire kayak gue jijik udah neng esok ngapa-ngapa di kondisi lagi sih awakmu ya aja gawe isin batire karo aja gawe isin salone masa dia kali kodomone tok nangis ya gue ngisin-ngisin akan tapi ora apa-apa sementing tetap glowing, tetap cerah, tetap semangat, tetap kreatif, tetap bisa menghibur kowe pada
sing lagi galau, sing lagi bingung arep nonton apa, pokoknya nonton bae vlognya bocah-bocah Cingire dan film Cingire. Nang kono update setiap hari buat menghibur kalian dimanapun kalian berada dan lagi ngapain kalian itu. Tetaplah menonton Cingire karyane bocah ngapak, tetap didukung men bisa lebih main maning apa nek bahasane men diakui oleh dunia. Kalau bahasa ngapak gue ora kalah karo bahasa Indonesia, bahasa Jepang, bahasa Jerman, bahasa Itali, bahasa sing internasional lah. Bahasa ngapak bisa menyatukan dunia loh. Aja salah gue mengartikan bahasa ngapak. Jadi kayak gue tetap disupport sehingga we konten tentang bahasa ngapak tetap didukung lah ya. Batire dewek, oke, nek kudu dewek siapa mending nek kudu nek orang dukung imbok. Ya wis, jangan lupa hari ini tetap berkreatif, inovatif, berimajinasi biar bisa menghibur orang-orang karena menghibur itu ibadah. Oke, cukup sekian dari vlognya Cingire atau vlognya Batuk Waru. Jangan lupa ditonton ya. Anak-anak iklan aja di skip.